lapang dada jadi harap. Gus iki koyo segoro cak, bah sampah, bah opo ae kaleng. Yo Mas yo telek, Mas yo opo yo mlebu nang segoro gak ngefek gak iso ngrubah segoro. Masih wong iman yo tak kumpuli, wong kafir yo tak kumpuli, wong sing amburadul ya tak kumpuli kabeh. Nek memang jiwa hatinya kita segoro gak ngefek. Sakarepmu memang gua pikirin. Oh iya toh. Mata sahabat ilaina wa mata sahabat. Jadi kebaikan itu kau sendiri yang merasakan. Kalau kau buruk ya kamu sendiri yang akan merasakan, bukan saya. Orang itu cuma dua masalah kok. Kalau kita itu hidup penuh pertanyaan atau dijawab. Nah, kamu datang ke sini itu kan karena suatu pertanyaan butuh jawaban. Mencontoh atau dicontoh? Seperti Gus ini sudah dicontoh. Berawal juga seperti kalian mencontoh. Cuma dua perkara, ada imam dan makmum. Cuman sekarang kamu mau tak kasih gini loh, mau tak rubah. Biasa yang jadi imam itu dohirnya. Ini mau tak rubah yang jadi imam itu bakti. Enak-enaknya wong turu gini melek. Sang dohir butuh tidur tapi batin gak doyan tidur. Sang dohir butuh makan, batin malah disuruh puasa. Masih kurang kita. 12 bulan itu kita ibadah batin cuma Ramadan. 11 bulan ini pendohiran terus yang dilakukan. Ritual terus tanpa spiritual. Nah, ritual itu butuh tempat yang kita tahu, seperti kita berangkat haji. Tapi spiritual itu butuh makna dari yang kita datangi tadi. Butuh makna. Bisakah orang Nasrani itu berdoa di depan Ka'bah itu dikabulkan Tuhan? Nggak bisa, karena ritual dan spiritual berbeda. Bisakah kita ini orang Muslim berdoa di patung Bunda Maria lantas dikabulkan? Tidak bisa, karena ritual dan spiritual berbeda. Nah, ritual itu didatangin karena kita datangin itu harus tahu, supaya spiritual kita komplit, makna. Kita butuh makna. Syariat itu adalah kita jalankan, harus kita jalankan. Tapi hakikat butuh makna dari syariat. Nah, kalau kamu tinggalkan syariat, berarti apanya yang mau dihakikati? Bagaimana kita bisa mencari itu minyak kelapa, sedangkan kita itu meninggalkan syariatnya kelapa? Bahan bakunya nggak ada. Akhirnya ngetahui kita sholat ya, berdiri, rukuk, sujud, dan dari huruf hijaiyah kita belajar. Maknanya apa sih, kenapa sholat harus berdiri, rukuk, dan sujud? Oh, kita bagian dari alam semesta, semua ini terikat dengan 4 anasir. Api lambang berdiri, rukuk sufiyah lambang angin, sujud lambang air mutmainnah, dia mengalir dari atas ke bawah. Duduk lambang bumi mutmainnah, aluwama, dia ada ketenangan. Oh, ini pusat kehidupan di sini. Kalau di dalam diri saya amarah, sufiyah, aluwama, mutmainnah, bahasa Al-Quran Jibril, Mikail, Israfil, Israil disimboliskan lewat berdiri, rukuk, sujud, dan duduk. Oh begitu. Dalam konteks matematika aja bisa tidak terjebak kalau kita mengetahui 4 anasir. Apa? Tambah, kurang, bagi, kali. Gak akan bisa lepas kita. Begitu ya Gus. Nah, lantas setelah kita bersyariat itu tahu makna. Kenapa sih kok pakai waktu kalau subuh 2 rakaat ya? Kita lakukan terus ini sampai berapa tahun? Maksudnya apa kok harus subuh? Kok duhur mesti 4 rakaat juga? Asar juga 4 rakaat, waktunya pas jam 3 sore ya. Maghrib 3 rakaat. Anehnya Isya jarak tempuhnya cuma setengah jam lebih, 4 rakaat.
Kau kan sedang bertanya, menunggu jawaban makna. Nah, makna ini berada pada langkah spiritualitas. Sedangkan yang kau lakukan ini ibadah gerak yang disebut ritualitas. Makna berada pada statis diammu. Kita punya badan dua, badan kasar sama badan halus. Badan kasar ini dibuat gerak supaya kita hidup. Gerak yang paling bagus untuk sholat. Tapi badan statis yang diam ini butuh untuk memaknai, menafsiri, dan mengingat. Namanya spiritualitas. Jadi kalau kau ritualitas dengan spiritualitas tidak mengenal spiritualitasmu, batinmu, maka kau manusia hidup yang tanpa makna. Manusia yang hidup tanpa makna. Makna ini seonggok sifat. Nah kemarin itu dia kurang cerdasnya itu si Yasin, hingga latifahnya dia berjalan hingga itu dah wala takfu ma laysa laka bi ilmu nglakoni amal guru karo ilmune gurung toto. Dulu cukup 2,5 bulan. Keburuan duluan latifah-latifahnya hidup. Gus, itu cara mengantisipasinya gimana, Gus? Iya, makanya disinilah butuh kawruh. Bagaimana kalau wadahmu kecil sementara isinya besar? Sulitlah kamu masuk. Tapi bagaimana kalau wadahmu besar, isi itu akan masuk sendiri. Nah, jangan kawruh begini, itu membuat wadah. Ngaji bak. Begitu. Alif saka Allah. Mbak titik nangisor menungso iku sesarung jaluk lan wadah iku gede kaya titik nangisor. Ojo nglalekno tak iling dua perkara yatim piatu fakir miskin kedua orang tua. Dadiosa titik telu ibu bapak lan mursid guru. Carane nglakoni ojo dadi jim titik nang ngene weteng tok umbar ae wetengku. Nah isok dadi kosong ke. Baru masih pun jemblung makmur tapi titik nang ndukur ulul albab. Ini ngaji tau kita huruf-huruf. Ini di awal itu huruf. Sama saat kamu mengetahui makna. Oh iya, kemudian tahu ke tingkat dasaran, kita berdiri itu alif, kita ruku itu ha, kita sujud itu mim, kita duduk itu dal. Wah, sing bawa Ahmad, hanya sebegitu sederhana kamu. Ini memang betul yang membawa Ahmad, Muhammad, terpuji. Berarti orang yang melakukan sholat itu orang yang harusnya tidak mencela-mencela orang kan. Inna sholata tanhani fasai wa mungkar, sesungguhnya sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Tapi dia sholat masih keji mungkar, ngelok-ngelok ngomong. Berarti sholatnya tidak ada mak. Nah itu tadi. Nah ambil. Nah kemudian kenapa ya? Oh ternyata subuh itu pertama-tama awal surat itu menandakan simbolis. Penting simbolis itu. Wah simbolis saya rasa nggak penting. Ayo dibuktikan seberapa penting itu simbolis dalam hidup kita. Kau lihat bendera merah putih, hanya seonggok kain yang harganya murah deh. Merah kau pisahkan, putih kau pisahkan, kau injak, nggak masalah. Coba dijadikan simbolis bendera. Injak sekarang di pasar. Aku yakin ada masalah deh. Aku yakin ada masalah. Yang begitu. Jadi simbolis itu penting. Sholat itu hanya simbolis, maknanya terkandung di dalam dirimu, namanya spiritualitas. Maka yang kamu lakukan ini ibadah ritualitas, ibadah gerak. Karena kita ada gerak dan diam.
Saat kita diam, kita butuh memaknai hidup, bertafakur. Makanya bertafakur ibadatullah sebab bahkan tafakur sejenak sama dengan ibadah sholat 70 tahun. Coba dong. Seorang kuli, dia harus bekerja 8 jam. Dengan tenaganya baru dibayar 150.000. 1 minggu dapat berapa itu? 10 hari 1,5 juta. 1 bulan 4,5 juta. Belum yang dibuat makan dia untuk mengembalikan energinya. Apakah dia bisa nabung 4,5 juta? Enggak. Paling-paling 500 sudah bagus ini. Belum lagi makan anak dan istrinya. Kemudian seorang mandor, dia seorang mandor, mungkin gajinya 2 kali atau 3 kali kuli. Tergantung derajatnya. Terus kemudian seorang pemborong, mungkin penghasilannya dia kalau borong 10 rumah ya 1 rumah itu. Nah, kalau arsitek, hanya dengan gambarnya 150 juta sejam aja dia. Beda kalau pemaknaan, jadi penilaian Allah juga berbeda sesuai makom dan kelas tingkat, derajat yang dia lakukan. Wong mulya kudu masuki. Jer basuki mawa segala perjuangan butuh pengorbanan. Sang arsitek itu dia mengorbankan berapa duit aja, dia mengorbankan berapa yang dia keluarkan untuk sekolah. Sang kuli dia meremehkan setiap pengorbanan. Ujung-ujungnya juga. Maka yang dinilai adalah gerak badannya sama dengan ini. Jasad, jisim, jirim, jihim. Jasad yang dinilai jasadnya. Menandakan kalau jasad itu hidup dari mana? Dari gerak. Mau ngantar istri, mau ngantar anak, mau main kemana. Gerak yang paling bagus untuk apa? Untuk sholat. Nah terus jisim. Nah jasad ini makanannya seperti ini, minumannya seperti ini. Kalau dia makannya lebih, sehat. Minumnya bagus, sehat. Nah kemudian badan jisim, badannya cipto. Makanannya Asmaul Husna. Puasa. Kekuatannya dari situ. Gimana ini? Berbeda. Disiapkan menunya. Asmaul Husna 99 sampai Abdul Dzikir la ilaha illallah. Buahnya wirid. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kalau wirid itu adalah ayat-ayat, kalau zikir itu adalah asma. Zikirullah wa zikrukum, banyak-banyak kamu berzikir mengingatku lebih banyak. Nah, badan jirim yang ketiga. Ayo, makanannya apa? Mengidolakan, mensifati. Bahaya nih. Manusia ndak entos zikir, ndak entos sholat, ndak entos kaweru, goblok. Tapi penjiplak paling hebat itu badan jirim. Penjiplak paling hebat manusia. Ayo, ibadah mana yang tidak kau lakukan, pasti akan melakukan salah satunya. Kau nggak sholat, kau nggak pernah berzikir, kau nggak pernah ngerti kaweru. Sebodoh-bodohnya manusia dia jiplak. Kenapa tombo hati? Tombo hati, lalu dibang perkoro. Nomor 1, maca Quran sak maknane. Nomor 2, wong kang soleh kumpulono karena ben jiplak perbuatan soleh kanca-kanca. Nah, itulah kita itu diberikan hadis-hadis supaya kita menjiplak sifat-sifat Kanjeng Nabi. Kemudian kita belajar landasan sejarah supaya kita menjiplak, pilih 9 wali itu yang kau idolakan. Masya Allah, Allah akan mengatakan kelak di hari kiamat, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kau kubangkitkan beserta orang-orang yang kau cintai, yang kau jiplak.
Nah, keliru nih kon jiplak Michael Jackson. Dilalakui ahli neraka cilaka. Duwe-duwe 1 miliar gawe operasi plastik. Ben mirip Michael Jackson. Mlakune wae joget. Salah jiplak. Sopo wali sing tok idolakan? Bagaimana cara menjiplak? Pelajari makna sejarah. Enggak ada wiridnya itu. Sering kamu salut, mengidolakan, otomatis kau ikuti amalan itu. Saya senang dengan Junun Al-Misri. Saya dengan Syekh Habib Lutfi. Saya mengidolakan beliau. Otomatis Habib Lutfi ngomong apa, saya perhatikan betul. Saya senang jiplak Gus Anton. Wah. Ini namanya jiplak. Peniru paling hebat itu, manusia itu adalah makhluk Allah peniru paling hebat di alam semesta. Bayangkan kalau ibarat dia itu air putih bercampur dengan biru, dia akan sewarna biru. Hati-hati, badan jirim ini tidak ada pelajarannya, tetapi tanpa terasa kita mengikuti. Subhanallah, bahaya. Kita mengikuti. Biasa jenengin jiplak gambar itu, sing paling dijiplak itu sing gampang. Tapi gak luwe makna loh ini. Yang satu jihim, yaitu sembahing rasa ya kaweruh kuwi mau panganane kaweruh kaya ngene iki nuhati rasa Anda manikem. Besok kau disegani di alam barzah sana sama para malaikat karena sepuh. Wong tua mesti ning temu mau pikire lho karuan, tergantung menyelam ke samudra mana dia. Di situ saudara-saudara, jadi mengenai itu kita ngaji ya. Ngantar jinem kita sebetulnya. Ngaweruhi jinem kita. Jinem itu ono sing nanding pikiran kita ini, yang sebetulnya kita ini adalah makhluk yang sama secara kualitas, tapi secara kualitas berbeda dengan konteksnya. Makanya hati-hati kalau kita ini belajar apapun kalau kita nggak tahu kriterianya 4 tubuh ini. Makanya kita punya naik mobil ini keluar kota, mungkin kalau dalam kota nggak masalah, keluar kota perjalanan 2000 km, kamu hanya pakai ban ini tanpa ban serep. Sedangkan ada sembahyang rogo, sembahyang cipto, sembahyang sifat, sembahyang roso. Yang kami lakukan hanya 1 tubuh, sembahyang rogo toh. Masya Allah. Padahal Allah menciptakan awalun akhiru wa dhuhiru wal batin, ditunggu batinmu. Ternyata badannya batin itu ada 3. Nang kini tempatnya holoh nengning, nang kini tempatnya datles dapat deteng, nang kini tempatnya tan napas anpas lupus. La ilaha illallah. Tarikan nafasmu pun adalah ibadah. Makanya kau mengenal zikir yang disebut hu'o. La ilaha illallah. Makanya aku kan ngomong, ada gerak. Semua menandakan orang hidup dari jasadnya karena gerak. Nah, gerak yang paling bagus untuk kita ruku dan sujud. Ada batin, boleh kau batin apapun, tapi batin yang paling bagus untuk batin boleh kau mengingat apapun juga. Uang, silakan kau berzikir uang seperti tukang sihir. Ular tali jadi ular, seperti Musa. Kenapa Nabi Musa disebut mujizat, sementara itu disebut tukang sihir? Sama-sama zikirnya kok. Hanya Nabi Musa berzikirnya menciptakan ilahi lubang, energi ilahiyah. Tukang sihir tidak. Makanya Gus ngomong, hati-hati dengan pelajaran tafakur yang menyesatkan. Hei uang, kau jadi magnetku, kau akan datang kepadaku. Kau uang, dizikir apa? Materi enggak itu?
Kamu akan bersifat dengan materi kalau mati. Kalau di Islam sudah diatur Asmaul Husna. Ya Allah ya Rozak, ya Allah ya Goib, ya Allah ya Latif, ya Allah ya Karim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghaniyu, Sang Maha Kaya. Kemudian baru kau meminta. Kau tidak pakai itu. Digaungkan seluruh tubuh, pikiran dan batin kita untuk zikrullah wa zikrullah. Banyak-banyak kau mengingat, sebut berkali-kali Allah, Allah, Allah. Kau tidak fulus. Wah. Sampai dia yoga. Maaf ya, aku gak nyindir salah satu. Ada itu yang di sana no. Ini. Padahal yoga kita Rasulullah itu apa? Sholat. Allahu Akbar. Yoga kita. Kau hinakan, kau nggak pakai itu. Muslim cap opo kau nih? Kau disiapkan oleh Sang Pencipta itu. Tapi cepat deh gitu. Itu hanya keuntungan di dunia. Tapi kalau Allah dengan zikir, akan ada keuntungan di akhirat, akan ada keuntungan di alam barzah dan anak keturunanmu, akan ada keuntungan dirimu di dunia ini. Namanya tabungan harian kau punya, deposito kau punya, investasi kau punya, itu kalau Islam. Orang kaya yang dari situ, dia tidak akan bisa menuai di akhirat. Kekayaannya cukup untuk dia tok. Dia tak akan bisa mewarisi kekayaannya ke orang tuanya, karena anaknya butuh zikir lagi. Balik meneh fulus. Kami ini manusia yang beragama, yang muslim. Mudah-mudahan seluruh Indonesia mengerti deh. Ini perlu diperangi gitu. Malaikat aja ngajarkan begitu siapa? Harut Makrut di surat Al-Kahfi. Dihukum sama Allah. Ngajari begitu, diturunkan Nabi Sulaiman untuk merangi itu Harut Marut itu. Gak bener itu. Dihukum. Hati-hati dengan badan cirin yang merupakan menyerap sifat. Nah, kalau kamu menyerap sifat materi, maka kamu kelak akan terjebak di alam nasut, alam materi, bukan alam ilahiyah. Kau gaungkan batinmu ini dengan Allah, ya Rahman, ya Rahim, la ilaha illallah, la ilaha. Saking nikmatnya, karena saking full, la ilaha illallah. Saking nikmatnya Jalaluddin Rumi, dia berdiri sampai tarian sufi, la ilaha illallah. Saking nikmat itu, terserah mau ekspresinya seperti apa. Orang punya ekspresi sendiri-sendiri kok dilarang. Mau bagaimana kamu ekspresi itu? Mau Jalaluddin Rumi sampai menari berputar-putar, monggo, itu kan ekspresi jauh. Langkah kesenanganmu bagaimana? Oh, sing pencilan, aku dibeliin mobil, macam-macam. Apakah ada larangan ekspresi? Dia bagi yang melihat geleng-geleng. Kenapa sih kalau dia pencilaan begitu? Dia barusan dibeliin mobil ya dia. Apa gak senengnya gelane kok. Dikei bojo ayu papat pisan. Sak mobilnya, sak duitnya, sak triliun, kira-kira tingkahmu kaya apa wis iki? Sing delok astagfirullah, sing delok. Sing ngrasake seneng, Cak. Aku baru iki jawabane Mbah Ud. Biyen aku guruku pertama iku Mbah Ud. Mari sholat Jumat, alhamdulillah, amin. Wah, terakhir meneng suwi Bang Mbah Ud. Mari ngono joget, sholli wa sallim lahu. Tahu bagus sampai batal ngono sholat Jumatan nang koyo. Lho aku mau digandani to, pelu. Jarine Gusti Allah ngene, put salatmu tak terima. Joget. Kon goblok diganteni, padahal imam sama makmum sah. Goblok kon iku to ngono. Salah yo aku. Kemudian sekelas SMA dulu, guru ngerti. Mbak Putri waduh jan iki waliullah kok model ngene. Apian iku. Makanya ini perlu diperangi. Nggak usah sungkan-sungkan lah. Kalau ada pemberontakan dalam gini, terus ini ada yang nggak terima tentang tafakur gini, ini mau dibikin jahiliyah lagi kamu ini.
Mau dibikin tidak mengenal Allah lagi. Sudah bersyariat bengkok-bengkok gak mengenal Allah. Kok cara bertafakur aja keliru. Cara bermeditasi kamu keliru. Oh, sudah jelas zikrullah wa zikrukum. Banyak-banyak kamu mengingat aku dengan sebutan berapapun itu, ribuan banyak kamu mengingat Allah. Bukan diingat-ingat fulus. Kalau mau yoga supaya banyak menarik menyerap alam semesta, Rasulullah kita umat Islam punya yoga. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Wih, kok malah buang itu syariat. Malah kon melok getaran ini. Lah karena ngono dadi wong bali lak tarik kecak ngono karuan. Jadi gadek-gadekno iku. Ya koyo mau iso aku ngomong, weruh Hajar Aswad iku kon. Guyu meneh lho. Asline iku mudhun nang Papua ta. Asline. Makane teko Aceh iku serambi Mekah. Dadi tarian seluruh Aceh iku ono hubungane karo Hajar Aswad iku mau asli. Nang Papua kan ono iki watu opo? Wedi nyekel, Pak. Wong Papua iku wonge bodho-bodho. Mari kudu mlebu. Tari-tari ngono kuwi. Tuang nang oleh ampun, rodok pengecut. Apa itu? Aku tak tahu. Ngono. Kamu suku batik diuncalke meneh. Mlabu nang Bali, jepret watune didelok, ayo dicekel. Wah, kanggo donga ben nyusupi leak atau cekel, dadi tarik kecak karena panas. Enggak yakin ya. Diuncal meneh mlayu nang ngene Jawa Timur. Jawa Timur kan kosro-kosro. Dadak watu iku dikeki sikil ngene. Emo deh. Diuncal mlayu nang Jogja. Harus Jogja di sawang tok. Saking bingungnya kepanasan gibas-gibas gadut kaca miber ritinge ngiwuh belok nganan. Buyar mlayu nang ngene Jawa Barat. Itu ngono lak pengso. Nah, mari nang Jawa-Jawa tok dilunggui karo cah wedok karo ngumbahi dadine tari jaipong. Bukan nang ngene kono tari lulu wis saka kono akhire tari lulu gathuk sak pilike kuwi mau. Nah, terakhir nang Serambi Mekah Aceh. Wis kadoro iku cucuk iku ayo do nglumpuke kabeh nyekel Hajar Aswad ora mampu. Blingsing-blingsing Hajar Aswad. Cekel karo Nabi Ibrahim cepke nang Ka'bah del ngono. Kosok ngono Gus. Yo karek diyakini. Jadi tarian nasional. Sing selamat iku wong Jogja mung delok tok deh. Ini miper deh. Makane aku tak tahu aku iku takoni tenanan lho. Ono wong rating kanan iku tak jukuk kiwa iku malah mepet ngiwa tak seneni. Wong ratinge kanan kok cuma ngiwa gini nobrol kok ya apa? Kula nyanjangi sing wingking jenengan, kula kengket ngenengan. Kalah terus aku. Ngarep wong Jawa Tengah iku lembuto iso nohok cah. Nak nyane pani Yai Jawa Timur kalah terus jenenge kiai. Nang Jogja gamelan kowe. Kiai Kanjeng nang ngono gamelan, rono meneh kebu. Kiai Slamet, lha wis. Nang kene menungso. Celuk Kiai seneng, Kiai Sukron lho. Makanya aku nak tuwek aja celuk Yai rek. Gawe nak koyo kebo. Iku dalile ono iki ono dalile Gus Anton iku. Hajar Aswad mudune nang kono. Ya gak apa-apa wong gawe seru-seruan. Lah pun ada diperdebatno. Akhirnya sesuai karakter. Itulah Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda kaya apa tetapi kita bersatu. Maksudnya itu rukun. Lucu ya anak lucu ini kan guru-guru audisi pocong, audisi kedua bareng. Aku nak cerita lu terus.
riwayat-riwayat cikal bakal itu semuanya ada. Makanya badan Jerem ini yang perlu diwaspadai. Kita nggak tahu pelajarannya. Dia tanpa ucapan, tanpa kalimat. Anggere nang atimu situk kon salut, situk wae kowe mengidolakan, itu bahaya. Maka kau akan sewarna dengan apa yang itu. Dan ingat, Allah akan membangkitkan kelak di hari kiamat dengan orang-orang yang kau idolakan, yang kau cintai. Jangan sampai keliru mengidolakan. Teng YouTube karek milih sapa sing didolakno ulamae. Ya toh, nang sejarah-sejarah karek milih sapa sing didolakno para wali-wali ini. Terutama mustikone menungso ya disebut Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Karek kok milih, penak-penakan wae urip iki. Rian. Dalil itu masih hapus-hapusan ana guyonane seger. Temenan ta iku dalile engko ndak ono sing nuntut rek. Yo gak dalile iku hapus-hapusan ning nambah yakin imane ngono ya Bos. Ya nyatane yo ono kok. Sing ono apa ne buktine? Apa? Tarian iku lak ono kabeh sih. Harus tak takoni saiki nek gak ono dalile. Lah opo akeh goleki ngono kuwi? Koyok njupuk kecoa gak rampung-rampung iki. Ayo. Apa maksudnya? Lah karo to. Ning ono selawate lho kuwi. Makanya disebut serambi Mekah. Nah, karena serambine Mekah kuwi Nabi Ibrahim ngerti dijukuk acara asman. Lah ngono ah. Lah iku dadi lan matuke Mas Rodo awur-awuran. Lah ya. Asik. Apa dalan. Ngene iki opo iki. Dadi dadilan gak awur-awuran ning wis matuk ngono kuwi lho. Wis nek ngono karena kalah ya mbek santen iku. Dalile akli wae nganggo akal. Nek akli kok goleki asbabun nurute. Nek Islam digoleki asbabun nuzul, nek hadis digoleki asbabun nurut. Kita ya punya hadis. Serat Centini, Serat Cabolek, Negara Kertagama, Sotasoma, Putan Tular itu kitab-kitab kita. Pujangga-pujangga kita juga bagus. Ronggo Warsito, Ngei Wedaran Wirid, Hidayat Jati, Kiai Haji Mutamakin sing nyadur kitab Cabolek, Ki Ageng Selo sing nyadur kitab Centini sing jerone penuh kawero. Ya Sastro Jendro Hayune Ngrat Aji Pangkuwate diyuwono nang ngene kono. Pungkas-pungkasan ning kawero, gak ono kawero paling dhuwur meneh. Bangga men kon dadi wong Arab. Aku iku jebolan kitab kuning. Kon kitab kuning iku isine opo? Arepe iku ngono. Enggak isine opo? Usul fikih. Opo ne sing banggano kitab kuning? Boleh kita bangga nak kowe iso maca gundulan kon iki. Walah lewat sak nak bekusan tenan mung gundulan. Mutar kon Kanjeng Nabi Muhammad uripe nang kene kon gak diuruki Wonocoroko. Wong Arab bingung. Korik sing paling bagus wong Jawa, wong Solo to. Nah. Oh, dunia kuwi. Lho, tenan iku. Kok iso ngomong Arab? Coba nak Nabi Muhammad urip nang kene. Sopo mau cepat dandang gula asmoro dodone paling ampuh ae. Oh, mutar ono ilo sirai bumi ngono rek. Tuk. Kaki danyang kuwi tanya apa iku kiraane iki yo. Wong Arab bingung, Pak, wong Turki bingung. Apa ilo iku? Bingung. Pangilon koco. Wah, kaya bahasa Jawa iki. Kon ngomong. Aku iku geblak. Ngono ae disalahno wong kok. Ngeten iki glondong, Gus. Geblak iku ngeten. Nyusap siji. Loh iya.
mangan ae gak ngerti bahasane kowe dibahasano ae yo gak tau lo ngerti. Lah iya, aku ku tau misui polisi Mekah yo ngono. Wong iki guyang-guyu. Apa cuk guyu deh? Karena gak roco. Karena gak ngerti cuk, dadi gak dosa untuk guyu. Apa cuk? Guyu deh. Ngene. Padahal kon tak misui yo. Karena gregetan iso misui wong Arab aku. Arab digarap Jawa digowo. Ngono piye iki. Ya lambung. Nah begitu. Oh Jawa iku wis pinter sak sembarang. Belajar itu teko akhlak bumi Jawa. Kita dilahirkan besok 2 kali oleh ibu rupa menungso, yo dibangkitan wa minha nugritukum narotan tukna. Dibangkitno yo teko ibu pertiwi kene. Kene iki parine tok pangan. Banyune sumbere tok ombe. Yo tok turoni, yo tok buang hajati, yo tok nguyuwi. Kuwe mati nang ngone bumi tanah Jawa. Kok ora gelem adat istiadate Jawa. Nanguni surat apa itu? Al-Isra ayat 36. Jangan kau sombong di atas punggungku dari bumi Jawa. Sesungguhnya kau tak akan mampu menembus bumi dan tidak setinggi gunung. Orang maksudnya, kau gak bakal iso ngerubah adat istiadat sing nang ngene iki. Lan kau gak bakal iso dukur wali-waliku. Ditantang ya. Coba sapa sing iso ngalahno pengking? Wali ulo bersatu gawe ngalahno pengking ngene. Sapa sing iso ngalahno Sesi Jenar? Dah iya ilah ilah. Bingung sampai dirapatno wali. Sapa sing iso ngalahno Selo? Wong bledek gawe dulinan. Dipledek bokonge garu-garu. Awakmu mencetat gosong temenan, Cak. Tak takoni awakmu. Lho. Ojo ngremehno wali Jo. Makanya sesungguhnya kamu tak akan mampu menembus bumi, merubah adat. Lan setinggi gunung, sak dhuwure wali-waliku. Tapi Islam syariatnya digawa Rasulullah. Bayangno nek syariat iku suatu pohon sing subur sing apik, pohon kurma. Digawa nang tanah Jawa terus ngemohi bumi Jawa kira-kira subur mboten? Mboten. Gelem gak gelem kudu dincepno syariat iki nang ngene hakikate Jawa. Lho. Wong Jawa sing asli kaya aku bukan wong ngono kuwi. Nek kon dadi wong Hindu aja dadi wong liya. Nek kon dadi wong Nasrani aja dadi wong Yahudi. Nek kowe dadi wong Islam aja dadi wong Arab. Dadi Islam Hindu, Buddha, Islam sing Nusantara. Sing ora lali karo cikal bakal leluhure. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum. Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika sing tak dukno atas sing sira wa ma unzila min qablika lan wong-wong sadurunge sira. Wong-wong sadurunge sira iku mbah-mbahmu. Sing cedhak dhisik, Cak. Sadurunge awakmu sapa bapakmu, ibumu. Sadurunge bapak ibumu sapa mbahmu, sadurunge mbahmu sapa buyutmu, canggahmu. Iku lho, wa ma unzila min qablika. Padha karo poso, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam tak wajibno atas sira wong iman poso. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kaya dene tak wajibno wong-wong sadurunge sira, mbahmu biyen posone apa? Walah kon karo wong Jawa dilewatno. Posone wong Jawa pendak jam 12, pendak jam 12. Syariat digawa ora apa-apa. Ono sahure, enak nang ngarep iki. Ono bukane magrib, cara. Lah nek wong Jawa.
Jam 12 bengi pendak jam 12 bengi. Jam 6 sore pendak jam 6 sore mudiar kowe. Wis mangane ana iwak pindang ana ora oleh mung sego kepelan putih ayo. Mundur sisan. Nek 7 dina, 7 kepelan. Sesuk 6 kepelan, sisuke 5 kepelan sampai sak kepelan bleng pati geni. Nah, mangkane wong Arab kena Nabi Muhammad lahir kene jengking. Kau ono sing gul posone kabeh. Nah, kama kutiba alal ladzina min qablikum seperti kewajiban atas orang-orang sebelum dirimu, mbah-mbahmu sing cedak-cedak wae. Wah niku saya Jalaluddin wah iku mbahmu dhewe ora tok reken bae wong liya malah. Ya apa nang kene ono mbahmu terus kowe mesake karo mbahe tanggamu. Tong gurung do mangan kuwi mbahe. Mangan. Mbahmu dhewe mangan. Ijino dhisik karo mbahmu baru. Lah kae dibantu le sak kene ya. Makanya sakjane iki kita beragama ning ranalar. Hati-hati aja agama kan mau gomo ki kacau. Aku tidak kacau. Agama iku tidak kacau. Justru wong beragama iku digathuke karo wong Kristen ora kacau. Digathuke karo wong Hindu Buddha tidak kacau. Ora beda-bedakno malah mesake ora kacau sifate uripe. Lah iki wong agama malah ngenyek. Nah berarti sik kacau. Satu urip. Allah menyatakan, maka kuciptakan dirimu berbeda-beda dan berbangsa-bangsa. Nah kalau untuk saling mengenal, konsepnya saling mengenal satu sama lain, bersatu. Ora saling bermusuhan, Allah loh sing dawuh niki. Kuciptakan kamu berbeda-beda dan berbangsa-bangsa untuk ta'aruf saling mengenal, ora saling bermusuhan. Monggo sampean maknai sendiri. Ora apa-apa koncoan karo wong Hindu, wong Buddha. Kita saling mengenal, jangan sampai mempengaruhi masing-masing pribadi soal keimanan. Lakum dinukum Rasulullah waliyadin, bagimu agamamu satu, bagiku agamaku. Ojo saling intervensi dan memaksakan. Nek ono sing tertarik monggo jadi mu'alaf. Saya tidak pernah orang untuk menjadikan mu'alaf, tetapi orang tersebut tergugah dengan konteks saya Syiah. Pagi-pagi datang masuk, aku ingin jadi mu'alaf, terus alhamdulillah. Karena ndelok YouTube-ku sing enak, ngono ya. Andane aku sing kesiri oke kok. Ora awakmu tok, ora awakmu sepo lah. Emangnya pedang-pedang kan. YouTube iku ya. Wong iku sadu, nek wis sadu iku enak. Cirine dia dicintai banyak umat, bocah cilik bahkan hewan sekalipun. Ojo menungso bangsa jin iku nak karo aku yo satu karena satu. Anak kereng yo ketemu karo jin-jin sing kereng-kereng. Umpama aku kereng kira-kira awakmu surbanan kabeh putih-putih yo kereng-kereng. Sing teko malah mboten jenengan. Pecah kuwi 212 kene 515. Tuwek-tuwek sithik kan 11 jadi 111. Karena kita satu ya sing teko satu-satu ta. Iya wa iya wiru. Sang dadiku melekat pada makna orang tersebut. Segolongan sing daftar. Nek kowe seneng biologi, ya kowe daftar sekolah nang biologi, ya kumpul karo wong-wong ahli biologi. Indah rasane iki. Karepe iku wong iku teko simbolis lantas dimaknai.
Ben dari simbolis itu meresap pada makna orang. Hingga dia yakini, hingga menjadikan dirinya produk yang unggul. Contoh yo, iki ono wong jenenge Muhammad tapi Kristen, Muhammad Markus. Ngono ki. Ala piye le nyampur iki. Lah ya. Lah lucune wong Kristen iku malah dadi mursyid. Aku mbiyen ki Antonius sih. Lah, Anton iki malah jeneng Kristen kok. Iki bingung iki. Ning nak diharapno enak antum sira. Antem ae, Cak. Sesuk ngono Arab. Sing Arab iku diceluk disian. Lah karena umpama ngono kok ono iku kok ya gak nguripno awake dhewe nang negara Arab ae. Yo enggak lah. Di mana ada pribadi identitas mesti ada pribadi yang personalitas. Aja kesusu minder dhisik wong Jawa iku emang penak. Jawahir itu Syekh Jawahir itu ulama Turki. Nek nyeritakno akhlak Rasulullah, masyaallah sampai wong sing ngrungokno geleng-geleng. Bapak Rasul mau makan aja towo. Monggo, mari kita makan bareng. Ayo, walah. Wong Jawa ngono iku wis gak suatu hal yang luar biasa. Bocah umur 7 tahun, ayo lek maem lek. Rasa diajari. Rasulullah itu sebelum disapa menyapa. Coba kita menang. Nah, nang ngarep ora. Apa nek gak butuh lha apa nyopo masih tangga cedhak. Rasulullah badhe teng pundi? Wah, iku wong Jawa wis nglakoni. Nah, wong Arab bebojoan kuwi nek ndongokno makan. Nek mangan iku nang rumah makan bayare dhewe-dhewe, Pak. Lho. Nek cirine ana bojo iku bayari sing wedok, berarti begini njaluk. Lah awakmu ora bayari sepisan ae 100.000 gawene bolak-balik. Mancane dapurane wong Jawa iku goleke sing penak-penak to. Ning yo sing ngono ae serae nak ngeki istilah lho enak sepiring berdua. Sing wedok nopo yo seneng kok nasu. Nah, gua mari mangan sepiring berdua, gua arepe bolak-balik kira-kira yo murah-murah delon ta. Aku sisa sendok sampe 5 sendok. Nek meneh kaya apa meneh ngono. Ya gak ngono, iku simbolis yo jajane. Asline wong Jawa iku wong wedoke nriman. Sing lanange yo nriman. Saking nrimane iku sampe gak dibelanjani gelem sing wedok iki. Sing ndablek lak dapuranmu. Lanang model opo ngono. Bayar mahar pisan mari ngono gak tau bayari lho ngono. Bayar. Aku nak ndelok sambate wong wedok-wedok mesake jane wong lanang iki ngerti apa ora sih? Antara hak dan kewajiban iki. Hake dijaluk to, kewajibane insyaallah. Yo waliin cak, kewajibane kek ono dhisik. Hake iku mengalir. Untuk nebus dosa iku hake iku ilang. Aku gak nyindir lho yo. Cuman yo perasaan ngono. Nek ngaji rasa kan ngaji perasaan to. Ah, ngaji rasa. Oh, berarti aku keliru iki pendidikan iki yo. Ngene wong jenenge main karambol iku nek iso maskote iku di bandel kok ya. Ora ditutuk langsung ndak dosa. Ngono. Nek mlebu tuk. Nah, ya mlebu enak ya. Titis.